نحن عندنا صار إذا بدك تروحي من هذا الشارع، هي الحارة هون على الحارة الثانية، على الشارع الحارة الثانية في طريق من هون لهون، هي صار اسمها رحلة. وبدك تقطعي من شارع لشارع اسمه سفر، يعني عبارة عن يمكن 50 متر أو 100 متر. قبل ما تقطعي الطريق بدك تتشاهدي. قصف الطيران. نحن كل فكرنا ما بتطول. أخي بيخاف على بناته، عنده بنات صبايا. وصلوا خبر إنه بدهم يداهموا الحارة عنا. المسا عم يحكيني بدي أروح، قلت له أخي خلص اتركها على الله، يعني ما في داعي تاخذ البنات. قال ما أخي بدي آخذهم، ما راح أخليهم هون. بياخذ البنات بيروح بوديهم، بيرجع بدي يقطع الشارع ورا البيت، بدي يقطع استراد مشان يفوت على الشارع اللي بيوديه على البيت اللي عنا، يعني اللي هو عبارة عن 200 متر يمكن بس بيوصل على البيت. قطع ورا السيارة، نفذ من الاستراد. وقت اللي نفذ من الاستراد فات في شارع كمان فرعي بينفذ على نفس الحاجز لفوق، يعني قنص قناصة يعني. وما كمل، ضرب يعني خلص لأنه اجت It's one of the most tragic events, I would say, in our lifetime, in our current history, from the humanitarian needs, from the refugee crisis. Slowly, the situation is definitely deteriorating, and it's no doubt a humanitarian catastrophe. بلش فيها كمان، صاروا يجوا يضربوها بقصف. فاتوا مداهمتين يمكن وانا هني. انا لاني كنت معتقل فباكل هم. مرة من المرات هي قبل ما اطلع بكم يوم، فالاولاد بالمدرسة اجت الطيارة، صارت اول لفة وثاني لفة بعيد عن البيت شي 50 متر، عم ترمي ما بعرف شو هو اللي بترميه، وهو فوق بتلاقيه فرش. انا اولادي بالمدرسه، وقت حلت المدرسه، يعني وقت اللي بدها تحل المدارس بيطلعوا الاولاد. لما تركبت مرتي كان معي ميتور، حطيتها عند حدا يعني بعرفه عند جوات البلد، فقعدت عندهم ورحت دور على الاولاد. الطياره عم ترمي والعالم عم تهرب، وانا مثل المجنون عم بفتر بالشوارع بس عم دور وين راحوا الاولاد، لانه طلعت من المدارس راحت. فوقت اللي رجعت عم بسال انه شوفوا بينوا الاولاد، قالت لي ايه مشي الحال ليكم هون. انا هون خلص ما عاد بدي ما عاد في مجال، لانه خلص البلد ما عاد في محل. لما صار الأحداث فبطلت أروح وقت على المدرسة، فانتقلنا من بيتنا على ضيعة تانية يعني بالريف. لما نروح لهنيك نروح على المدرسة يعني فجأة تصير طيران ويصير في ضرب، فالبابا يطلع يدور علينا يعني ما يلاقينا. أيام نروح عند معارف البابا يعني نقعد عندهم قبل ما يجي، فهو يدور ما يعرف مين بده يروح مين بده يدور وين. يعني مثل خوف، كل شيء كان فيه خوف.
كان نسمع صوت رصاص، أوقات تجي قذيفة. مرة اجت قذيفة يعني اجت بشباك، من قوة الضربة نحن انكسر الشباك تبعنا. يعني أهم شيء يعني طلعنا من حمص، من الرصاص واي طلعنا على الأردن، بعدين جينا. فتنا على الأردن، أخذوني على المخيم، عم يفوتوا مهربين لجوا على قمت دفعت 200 دينار أردني. واحد بيقول لي لك شو؟ قلت له بدفع المصاري كلها، يا اما بطلع برجع محل ما كنت على سوريا انا، يا اما ما بضل بالمخيم. طلعت برا المخيم لانه المخيم خاصة اول ما رحنا نحن مزري. انا وحدنا بس اني طلع بفقد قيمته. ولا تقولي لي لا البني ادم هو بيعمل قيمته وين ما راح، على عيني وراسي هذا الحكي كلياته بنعرفه نحن، بس ما بدنا نضحك على بعض. انا اسمي لاجئ، وبصراحه بيني وبينك انا بكره هالكلمه اصلا. Syrians were staying home. When they're forced to leave after their homes have been bombarded, they have no other choice, they finally go. And even now, more than 6 million Syrians are internally displaced within Syria, and they're still within the country itself. So Syrians, I don't think, were champing at the bit to get into Europe. That was not their goal, that was not their desire. They could have done that years ago if that was really what they were up to. The fact of the matter is that they haven't been able to send their children to school. A refugee population that on the whole, themselves, the parents are well educated. They have skills. Many of them do come from professional backgrounds, and they want to live in dignity, and they want to have lives that are productive, and they have the opportunity actually to contribute to the societies in which they're living. Jordan, Lebanon, Turkey, but they haven't been given that opportunity. And so I think out of that sense of desperation and really motivated very much to try to give their children a future, they have gone on and they've taken the risk of crossing the Aegean Sea or making other risky travel to get into Europe or other places. When it comes to refugees, there's two priorities. Number one, you should try and solve the refugee problem as close to the home of the refugee as possible. The idea that you take people thousands of miles away from their home doesn't make a lot of sense. I went to the biggest refugee camp in Jordan, the Zatari camp, and I spoke to the Jordanian police officer who was the commander of Zatari. He said, look, at the end of the day, the goal is to have the refugee go home. They don't want to live in Jordan. They don't want to stay in a refugee camp. So our goal should be to help them return to a country that is stable. There's been a reasonable, I think the successive administrations have tried to have a policy where they shared responsibility from humanitarian crises. Some go to Europe and they divide the countries. Each country takes some. The US takes some. Other country takes some. It's not all the US responsibility to take everybody. No one country takes everybody. أكثر شيء كان يخوفنا الطيران، لما يجي طيران كنا نخاف كثير، لأن الطيران كان بشع قصفه مدمر يعني. ابني الكبير كان بس يصير أي إشي فوضى أو اقتحامات أو إشي، حفرت له جورة مترين
تحت الأرض وكنت أدفنه تحت الأرض. أدفنه، وصلت له طبعا أني فني، وصلت له نبريش تهوية. نبريش هو عبارة عن أنبوب، وصلت له نبريش للتهوية، وصلت له خط مي إنه يشرب أو شي كذا هيك، ونبريش أتواصل معاه صوت يعني يقدر يحكيني فيه. كنت أحيانا أضطر أدفنه تحت الأرض، يعني مرة من المرات اضطريت أدفنه 9 ساعات تحت الأرض، وطبعا أنور فوقيهم، يعني أرش مثلا تراب، كان عندي دجاجات أرش أحط لهم أكل فوقيهم مشان إذا إجا أي حدا إنه ما في المكان هذا إنه للدجاج، لأنه كانوا ممكن إذا فاتوا على بيتي ياخذوا ابني. ابني كان صغير بالعمر ولكنه ضخم، يعني كان عمره اتوقع شي 15، بس إذا شوفيه بيقول لي عمره 20 سنة لأنه ضخم. ولا أقنعهم إنه هذا ابني صغير بجوز أخذوه أو بجوز يأذوني أو يأذوه. فكانت هي أكبر مشكلة إلي، هي أني أخبي ابني الكبير. أحيانا أختلف أنا وأمهم بطريقة التأمين للأمان لهم، يعني يوم يصير قصف يصير إشي مثلا هي تختار خلينا نخبيهم مثلا بالمطبخ، أنا أقول لها لا خلينا نخبيهم بالحمام. يعني مرة من المرات صار قصف، شلت الفراش تبع البيت دبيته عليهم من خوفي عليهم، قلت إذا وقع البيت بقى علينا إحنا بس ما بقى عليهم، هم بضل محميين. الشيء اللي كان يصير بسوريا يعني أشياء مش سهلة، يعني يعني أكثر العائلات فقدت أبنائها، وأنا يعني طبعا من الناس اللي كنت أزعل على الأمهات، يعني الأمهات كثير عانن بسوريا لدرجة لا توصف، يعني حتى أنا ما بحب أتذكر لأنه يعني شيء قاسي. كنت رايح الدوام، داومت شي 11 يوم تقريبا متواصلات، انحصرت بالدوام، فحلفت يمين اني بس يخلص الدوام خلص ما عاد فيني، لأن طبعا المحطة اللي كنت عم داوم فيها انقصفت 2 3 قذائف، وطفت عندي الكهرباء بالمحطة جوا. فبس طلعت اتصلت على مرتي قلت لها خلاص جهزي حالك وجهزي امورك، قالت لي شو؟ قلت لها معضل هون انا يعني طالع وهربان بالبلد. فوصلت على البلد الصبح، ثاني يوم الصبح كنت معطي لواحد مبلغ معين، قلت له اني موظف ما فيني امر على اي حاجز، قلت له هذا المبلغ بدي ما تمررني ولا حاجز، بدي تسلمني الحدود الاردنيه. شو بدك اخذ؟ بس بدك تسلمني الحدود الاردنيه، الحدود الاردنيه قريبه جدا علي. وصلنا على الزعتري حوالي الساعه 11، مقومات الحياه فيها تحت الصفر بشوي، احناش متعودين هيك. فتنا قعدنا بخيمة، إذا بدك تغسل بدك مصيبة، إذا بدك تفوت على الحمام مصيبة، إذا يعني مستلزمات الحياة كانت صعبة كثير كثير. رجعت في الأمم المتحدة فسألتني موظفة كانت عربية، قالت لي عمو شو بقدر أخدمك؟ قلت لها عمو إذا بتقدر تخدميني تطلعيني من هاي البلد. وبعد كم شهر اتصلت علي قالت لي نزلت اسمك على أمريكا. اتصلوا علينا أخذونا سووا لنا شي 5 مقابلات على شي 3 شهور. كان حظي سريع جدا على فكرة، في ناس طلعت 1 و2 مقابلات. آخر مقابلة هي تبع المحلف هو من الأمن القومي الأمريكي، هو اللي أكثر شي كان أسئلته صعبة شوي علي. أنا هربت بأولادي، أنا ما بدي إشي، أنا بدي أسلم بأولادي، بس طلعوا لي أولادي وأدرسهم عندكم وأطلعهم، وإذا صار لي أعادة زوجتي وأكون بأمان فقط. The U.S. refugee admissions screening process is the most rigorous of any traveler to the United States faces. Syrian refugees are screened more thoroughly than every other traveler to the United States. And because of the specific nature of the Syrian crisis, Syrian refugees are screened even more thoroughly than other refugees.
The screening process involves many different United States government agencies, including the Department of Defense, Department of Homeland Security, National Counterterrorism Center, the FBI, the State Department, and intelligence agencies. And in addition to all of the security vetting that happens in US government databases, the Department of Homeland Security personally, face-to-face, conducts multiple interviews for every single refugee that is resettled in the United States. During those interviews, not only are documents checked, but people relay information about their own experience, and the officers are able to verify that refugees, first of all, are who they say they are, that they are coming from where they say they're coming from, and that their intentions are what they say they are. Now, there are many of us, myself included, that think we actually could have done better than that, and we had the capacity to do better than that. It's a long process, it's an involved process, it's a thorough process of screening, which is time-consuming. But if the capacity is there, if the will is there, you know, you can bring in more people to do that screening, and you can bring more people into this country. And the U.S., I believe, is fully capable of doing that. And I think there's some commitment to do that, but it's become a political issue in the United States. We want to keep America safe from people who have sworn enemies to America, from a region of the world that is in utter chaos. We can't spread that chaos to America. We just can't. We've already been the victim of it. But the president's obligation is, first and foremost, is to keep Americans safe. ولا خطر ببالي اني فكر اطلع، ولا كنت حاطه ببالي انه انا بدي اسافر وقاعدين. لما تطورت الاحداث وصارت بقى في قصص عم تصير قدام عينك عم تشوفيها، هون بتصير تخافي. الموقف الاخير اللي خلاني فعلا اطلع فيه على الاردن هو البنات. انا اتصلت فيني بنتي من الباص عم تبكي، بنتي الكبيره عم تقلي انا بدي ارجع. قلت لها ليش؟ قالت لي ماما في بنت اخذوها اغتصبوها، ولا شوفي كيف عم تحكي وتبكي، هلا بدي ارجع على البيت، ما بتروح على المدرسه. شو القصه؟ حكت لي قصتها انه ماخذينها ومغتصبينها قدام امها وابوها، مرابطين امها وابوها، وانه تفرجوا شوفوا بعينكم احنا شو عم نعمل. طبعا ما بتعرفي من هن هدول الجماعه. بنفس الليله اللي هي عم تحكي فيها الساعة 4 الصبح نسمع سيارات جاية عم ياخذوا بنتين بالبيجامة، مطلعينهم بالليل مكلبشين. أخذوهم لما ما بعرف لوين، ما بعرف، ومن وقتها ما عاد دريت عنهم شيء. هون أنا خفت على بناتي، هون قلت أنا لازم أعمل خطوة يعني، وفعلا أخذت بناتي وطلعت على الأردن مشان أقدم على فيزا بالسفارة مشان أطلع لهون. We received are ones that depict rape, unfortunately, as a weapon and tool used in war, and in Syria particularly. It's a control, it's a breaking down of the family infrastructure. Most women after that are isolated. Most of them, you know, they've gone through traumatic experiences. There's no help, whether psychologically or medically. They didn't have access to medical support. أثناء ما أنا كنت بالأردن اتصلوا الجيران، قال في جماعة مسلحين فاتوا على بيتكم وكسروا كل شيء فيه وسرقوا كل شيء فيه. هون أنا قلت ما رح أرجع على سوريا. زوجي رجع على سوريا يشوف الوضع البيت تبعنا، يشوف أغراضنا وراقنا شغلاتنا ويلحقني. وفعلا رجع. لما رجع على سوريا جيران قالوا له ما بننصحك، يعني صاروا جايين مرتين ثلاثة عم يجوا بيسألوا وعم يدقسوا انت مين وانت مين. يعني نحن انا اتوقع اكلتها من ميلتين داعش انه نحن سبور، ميلتين النظام انه جوزي مو مع النظام، مع انه جوزي ما كان لا مع هاد ولا مع هاد، كان انسان بحاله، عنده 3 بنات، عنده شاب
عم بيتمنى إنه بس يرجع الخير لبلادنا، أكثر من هيك ما كان في عنده. قعد شي شهر تقريبا، رد طلع على الأردن مشان يقدم على السفارة، ما وافقوا له إنه يطلع على أمريكا. Those who seek to come here, I'm sure, were disappointed. But we're very sorry, but we cannot accept people in the United States. I don't care where they're from, Syria, any part of the world. If they can't pass the test to our satisfaction, who they are, their background, then I'm sorry, we don't care where you're from, you cannot come to America. That's our obligation as a sovereign country. That's any nation's obligation. It's not being mean. What it is it's being protective of the citizens, the 320 million Americans that are here. The U.S. has welcomed refugees for as long as we've been a country, and it's always been controversial. It has never been, almost never been, an easy path, but the United States is committed to refugee resettlement because it's the right thing to do, because it's part of who we are as a country, to make sure that both our doors are open and that the world knows that we're committed to helping the most vulnerable. لما رجع على الشام هون أكلا انخطف. أنا ما دريت إنه هو انخطف، بس أنا كان كل يوم أحكي أنا وياه على التليفون. فجأة اختفى أول شهر. أنا أقول مات، معقولة مات بشي قذيفة؟ معقولة مات يعني بالشارع؟ يعني أفكار كانت تاخذني إنه شو وينه؟ ليش تليفونه مسكر؟ ليش ما مبين؟ اسأل رفقاته ما حدا بيعرف، اسأل حدا من إخواته ما حدا بيعرف. اضطريت انزل على الفيسبوك انه البنات ينزلوا بابا اختفى، اذا حدا من رفقاتنا شافه، حدا بيعرف وين هو، حدا بيعرف يقلنا وين هو. لفجأة بعد 3 شهور وشوي طلع زوجي، بس قال لي شفت الموت بعيني. زعلت عليه كثير من قلبي انه ما قادر يحكي ولا قادر يفش قلبه، بس كان ما طبيعي. لما فات على المستشفى هرب بالليل، عم بحكي معه على المستشفى قالوا لي ما جوزك مو موجود. اتصلت فيه دغري على موبايله، قلت له وينك انت؟ قال لي انا بالبيت. قلت له ليه؟ قال لي هذول الناس عم يفوتوا عندي على الغرفه عم يتوشوشوا ويخططوا بدهم يعملوا شيء فيني، بيقولوا لي انا هربت. قلت له لا ما رح يعملوا فيك شيء، ارجع كرمالي وهذا على المستشفى الله يرضى عليك، خلينا نشوف شو فيك. وهذا كان لسه هو هون مستوعب اني انا بامريكا. رجع على المستشفى، رد بعد يومين، حالته كل يوم عم تسوء، يعني بعد 2-3 أيام عم تحسي فرق من الأرض للسما. امبارح كان بعقله ما في شيء عم يحكي معي. أنا قول جان شو صار له، يعني كيف تحول لإنسان تاني ما بعرف، بس ما خطر لي يموت، وما توقعت أبدا إنه رح يموت. مات وما عرفت أنا ليش مات ولا من شو مات ولا شو السبب. للأسف يعني موتي والله بشعة اللي مات وهو لحاله وإحنا هون. كتير كرهت إني أنا طلعت من سوريا، بس أنا لولا البنات ما بطلع، لولا خوفي على بناتي ما بطلع. And one of the areas of vulnerability, it's not the only one, are female-headed households. You know, women who have become widows as a result of the fighting, who have children to support. When I look at a Syrian refugee child, I look at a young girl. To see my own daughter in her eyes is something that I think is a test of our common humanity, and it's something that I think we should all be called upon when we look at a refugee, to see that as a human being, to see that as a real person with a real story, with a, you know, all the kinds of hopes and dreams that our own children have. As one of the most powerful nations in the world, we should be doing everything we can to ensure that we welcome refugees. They've already been through a whole lot of misery. They had to flee their homes. Most of them left family behind. Most of them don't have families anymore.
and they're really just looking to start a new life in an area where they feel safe. They don't speak the language, they don't have the culture. And by the way, it's not their desire to live in Wisconsin. It's their desire to live where they call home, and that is Syria. In fact, as the political discourse has become more divided on refugee admissions, what our resettlement agencies tell us is that the outpouring of volunteers has been unprecedented, that Americans are responding to political discourse by saying, we're here to accept refugees. We know what this country is about. We want refugees in our community. Not only because it's the right thing to do, but because refugees contribute so tremendously to American communities. They become part of the fabric of our society. They also revitalize some of our communities. Refugees in the short term need a little bit of help getting on their feet, but in the long term, they open businesses, they serve in the military, they become community leaders, and in fact, they help the next generation of refugees being resettled in this country. كونت مثل الأسرة هون، في زيارات بشكل دائم بيننا وبينهم. هم بتفقدوني وأنا بتفقدهم. هذول كانوا يعني غيروا مجرى حياتي. ساعدوني كثير، ساعدوني دبروا لي شغل إلي. صراحة أنا بعتز بهذول الأشخاص. يعني صحيح أسرتي كانت بسوريا كبيرة، بس هذول الأشخاص صدقا لو سافرت على سوريا رايحين يعني لهم مكانة كبيرة بقلبي جدا جدا جدا. People by nature are kind-hearted, but sometimes they're misinformed and they don't know. And I think a lot of these fears stem from the fact that they just don't know. First of all, the vetting process is one that is rigorous. I mean, to actually make it to go through and be placed, you've gone through a very rigorous process to begin with. And I don't know any attacks that I can think of that were perpetrated by Syrian refugees. So I feel like the basis of the fear is just because they don't know. And also the media plays a big role in amplifying those fears. There needs to be a different narrative. There needs to be a clear understanding that these people were not just picked up and just thrown somewhere. There was a vetting process. President Trump takes his responsibility to keep Americans safe very, very seriously. And he doesn't want to see the kinds of things we saw happen in Europe happen on the streets of America. We know, for example, that ISIS, that Daesh, has said to their followers, use the refugee streams to insert yourself into Kufr society, into Dar al-Harb, to do attacks inside of infidel countries. The greatest extent that we can to make this program secure, and we have full confidence in our ability to bring refugees to the United States while protecting and safeguarding our country. But it's also incumbent upon us to be a leader in the world in humanitarian response, and part of that is refugee admissions. We encourage the United States to be a leader here and to show by example its treatment of asylum seekers. That includes Central Americans that are here and others as well. It's not limited to Syrians by any means, but basically to say that this is a country that has the capacity to accept refugees, to admit refugees, to treat them fairly, to give them authorization to work so they can be productive members of the U.S. society. So it's not looked upon as a charity case. It's not giving people handouts. It's giving them the opportunity to be productive and to live their lives in dignity. لما اجيت لهون قلت أنا حقدم على أسايلم إلي ولبناتي. وهذا الحكي من 2000
و13 أنا مقدمة على أسايلم، ولهلا أنا ما أخذت شيء من الأوراق، ولهلا نحن أنا وبناتي عم نعاني معاناة مو طبيعية هون من حيث الدراسة من حيث الشغل، إن إحنا ما معنا أوراق. بس أنا عم بحاول كتير أكون نظامية بكل الأمور، نقول لهم نحن ما جايين نستفاد منكم، نحن جايين نعيش الفترة اللي نحن ما قدرنا نعيشها بسوريا، نحن جايين نبني اللي نحن انهدم عنا، ما جايين نعمر، ما جايين نخرب، ما جايين نأذي حدا، ما جايين نصوب حدا. نحن هربانين من الحرب، هربانين من القتل، هربانين من الضرب. بدنا بس أمان وتأمين مستقبل، أكثر من هيك ما بدنا. وإن شاء الله ترجع سوريا، مع إنه صفى هذا حلم، لأنه الأمر اللي ينكسر ما بيتصلح. صح، هي كانت مقولة نقولها نحن بس طلع حقيقة. أبداً اللي بينكسر ما بيتصلح. نحن بنتمنى. One of the things we've done here in the United States is to basically call out politicians who stigmatize refugees, who scapegoat refugees, who unfairly, attribute them to criminality or whatever it may be, and say, where's the evidence to support this kind of rhetoric? And so we've opposed sort of xenophobia, and we've opposed mischaracterization of who refugees are. And part of what we've just tried to do is to by conveying the stories of the people that we've met and we've talked to basically make the point, which is a pretty obvious one to anyone who's actually dealt with refugees, that these are normal people who were leading normal lives like you or me, whose lives were totally disrupted by forces completely beyond their control. Their homes were burned and bombed and their children were forced out. أمريكا بلد عظيمة وأنا مبسوطة بهاي البلد وبفتخر بأهلها، لأنه كتير ناس طيبين وناس كويسين. عندي كثير أصدقاء أمريكان عن جد أنا بحبهم مثل أهلي، كثير كثير بحبهم وبتمنى أني ما أفقدهم. أتمنى أرجع سوريا. بطلنا ليش؟ People just close their eyes and imagine. This could be your mother, this could be your brother, this could be your child. I know it's far away, but it's really not. We're in a globally connected world. What's happening there is affecting you here, whether you realize it or not. And at the end of the day, we're all human beings, and more compassion, more love, more understanding, I feel like would take us a long way, because at the end of the day, everybody's vulnerable to this. It could happen to any one of us.